Büyüğü verige. Yurbağa kihi kurttağın oğuğun videogastroskopiyanı tuhanan ürdütten emteni elbette. Fibra, bu harakbetini körüldü bit. Bileyim bu monitor körüb olan körüldü haçı et. Salgı sürak onunla tımır salatıgar kompüterine tomograf uzi aparatlar kalektere. IT технологияны түргеннек бағылырға бор босқа курстары арыйдылар. Қаста программное обеспечениенің улата, иллюстратор, фотошоп, оңыр-оңыр бәлері оңырын блокат оңырық түрін сөйіп. Чопчух қанлық иделері үйрет ектірей. Мусустар бастығы күніттен өріхінен соларға кыралан ұйықтарын намтатан барықтыра. Национальный медицина кинеттен 3-2 оны үйірілі бұйыға тағырдылар. 2 бұға. Сыппытым 24/7 медсестралар бұд. Как всегда, улахам марқа мақталбын терді медсестралар бұдығар. Бір дейкілі яғынақ игра күргіттірі Амелия Вилена Милана ден сүрақты әтілер. Горнай тымпына егер ойу роғыстары көңіл сылжар болуқтарыттан сине паркатығар сыннян ачы әлбәді. Қас бейді сине кереместілерге де сапримчателемізді барларгар сырытынларан кепсен, епсен, итжахчалар. Ылжыттар кәресеттерге экскурсияны тағынан, мусанынан балықтықтарын жат. Эге республика сөрін сонларын түмен тағыра сағасар информационы бері Никарова студияға мен Алексей Семенов Лелебин. Дарабаларың. Таз дойдуга бар, бир дойдулактар бытыгар көмө болор сүсүлбеккин өмөрдөх сухол линия холбонна. Бу ситимнин билли битинен күн бүгүн Россия тагыр хеттон хетте бир дойдулак бит бара бигергенне. Билгин килнерге консультация она арас кабанна сүбөн холлар. Кырынса тагыр сылжачылар сүрүннөн туристтер килнер нороттар кердиларына рейтер токтобуттарын содулугар кайтардылар. Тақсыбыт кылғаны бұғарыр сылтын Роса авиационы Рос туризм сотор кемінен ұлықтын ұқтақ бұғы рейстері үйтінерелер. Ол күрдік бүкіндерге Египеттен, Шри-Ланкаттан көтейлер сағаланықтыра. Орды құлыған болғымта таз дойдығы үйеріне сылдар студионарға ұрылар. Дойду экономикатыгар үгі үтірію бола тұрар кемегер, онын осеп түбәнерін үлі біт қамнас бұт қайысқата әме олар яқта ден Илдархан Айсен Николаев правительство телеттерігер сорып тұрарда. Онын енеке үлі бітін бола тұрар балығынеттан көрін, экономикаға, социалына қайысқаға олар үтіні келері біт ол жасты ден әтті. Олығын тұғы бар қайысқаға салаға болғымты кітаттан, үлі тәтімен үгіттібат енеттен сөпті бұғарылары олықтан ден сыл сорып тұрарда. Итин таһынан Илдархан предпринимателлер кытта көрсүүгө качактар кытаатан иһеллеринен ахы үһүлү атылыгыга көмө бар болууга денмектелди. Сахатын урбанистер нолог кайтен ахы үһүлү бурдугу сахара атылыгыга чепчетилер ылыктыра, кугунан ахы үһүлү атылыр телтелерге кредит ылаларга бирендерин төлөгө көмө бар болу. Онун себеге үлөнү булан бүтүнөн бери өлкөлөгөн бустак менен токтоого транспорт логистика тигер эми өйбүлө токтуну. Onu tahanan biriki cüllestibit bu sanga übülehenleri bu Allah'ın tikrizisine ştab übülehenlerin çöpçülür sıltan soruptan bu fon pırtpenmasit onu alına almasar gen ban nöngü kaynak produktaları biriki bilemneyen bu açıgı onunla orta bizneske terindik tahbiten onu cüllestibit. Салгы коронавирус тарганытын туһуднан иһиднерер боллакка ырыгы сутуллуу күннете атчаан иһер холкурдук битеһик суккага уопсайт 315 кигеринде. Статистика баһайрытта жогускага белетенер 96 ки анализе бигергенне кин кораткандыттан мирине орионун көрдүрүтөмөлттөх 400 ки ылдыбыт. Салгы мен ханалас кодут 9 бүлүгө сүрбе нерингириге онун сунтарга 14 ки корона жаңар каптарда. Онтон 19 орионго 13 ки анализе кохагана бигергенне. Опсайнын алар боллакка битеһик күнне атыругунан Юрбагыс кии балыга эмтене кийде коронавирус табыт жонтон 11 бирхана бираз көмөтүнөн эмтени ахар а 10 агыз бирхана тастан тылдан доробетин чөлүгөр түһөрөр. Онун этен харбытым курдук ыгырына мыран коронавирусунан ылдып жоно эмтир стационардыры сабыктара бутуунан суал стап салайчынын солбиячы Ольга Балапкина хетнерде. Бүгүнкү күн тургунан суул эрекомене оңорор стационардар халылар сүрүн үлөнү кин корот клиникага чүп теректере. Онтон поликлиникалар булан аулелерге төптөрү көйөктөрө. Кин корот кара болбакка лустарга ме жон серге каздаган сиринен сүрөкөлөбөккө бир сирге чөкө доробелерин тургун көрдөрүнөр кыгы өскөтөлдөр. Бу мандык үлөнү чурап чыга сагалатылар.
Bugünlerde sana balığı hatiraklarını turadılar, onunla ürgülcü anıgı kompüterine tomograf koho aralığında. Çırakçı Selenetiler Ulustağı Kim Balığı Kompleksin 2 soçaratın sıvayetin ürülak bıhıgamaygıga tühettiler. Bu balığa Simenağa 305 kehine görür kıhtanıyğa. 4-10'tan taksa sıl balığa berinilerde gülelavit Anastasiya Paisiyeva ülüsken ürütün manlı güllestir. Bu balığa 2 soçaratı tutulların kətəsbibit rahatta sülbetçe hıl bolla. Bu onan mınan barta bitanan oluron balığa Rahatcılığa daha doğmaya hoş. Onun bilim batı kompleksine biterin acayip kötü bit. Mana tenge balıha kompüterine tomografiye koho aralınna. Kompüterine tomograf kabinetine riyabut pandemikten uje çomutun ehliyeni bütün tühriyak bütün hep. Bu bulana ma federalne programa modernizasyon periyüsne zdravohraniye dinen kelle. Onda kihinen tun hamay kütüle akulus potugar balıha bu tikis uçera tutahana sağlanna bastakı savayetin tühetti bit. Ehil hıl bütüger uje kiriyakta onda polnostu toh park poliklinika vıt отделениелар бары бирге болон өлөлөктөк бит. Муну дополнительно ещё хозблокка магнитно-резонансный томограф келеге. Бу курдук олохтог жон чеген чеддик туруп таасыл жалларга кен кескилде абыла сагалына. Анна Семенова, Яна Сидальшева, Сахтыл Веденете, Чурапчы. Нюрбакин балыгатыгар кихи курттаган очогохун видео гастроскопиян үнгө көрөр болонлар Ирак жокуске корока келе сатабакалар үрдүттен көрдөрүнөр кыгыскеде. Onun sergisi sana uzay aparatları turanlar, tuhanlar, spesialistler, ülelilerler olus tabgastak bolla. Bu, medicina burudovanyalara drobya xarastabıla diyen nasionalne breyek itinen ılılığına, mandak uluska sana aparatları ağalı itinen toqtabat. Ennigiten üle salganı, tehli ulusta kollega. Дробия Харыстыбылы национальный брейегінен бұлыры Нюрбатағы кейін балығыған екі видео гастроскоп келін, бері поликлиникаға бері стационарнай корпуска таңылан үлелі тұралар. Поликлиникаға бар ФГДС аппаракқа амбулаторный ырықтыр онына диспансеризация кесетабына ағаржын көрдірелер. Саңа видео бұрудования хартысқаға түйіререме немалақ. Екі аппарак әлбеті бұл бері поликлиникаға бері лечебный корпуска бар. Онына стационарный ырықтыр көрді. Әмей видео гастроскоп. Урут фибра характерна көрөлүп бит. Билем бу монитор көрүп болгон көрөк нахачы батты көрсөтүрө. А күн гончуки көрүп бит. Халар яз бир өзү бар болганна гистология аламыт дашы көрөк кетип бит. На подтвердение. Сабысыңа рентгенологический аппарат хирургия деление тыгар хаспыт неделе атаңылган үлөтүн сагалата. Урут аналоговайнын лелиолор бу полактарына билеген саңа цифровое оборудование көһөннөр үлөлөргө бер табгастак тилдер. Опсай республикадагы Архимед сетка бу холбонун үлөлөр кыктамыттар. А бүгүнкү тоо так, конечно, удобный болду ади. Тукпут. Тоо жакына симактар бар цифровой болдулар. Хепте олин лаборан колоб туу кайынсап, любой экспозициянын туруран беренсеп. Картинкатын Хая улучшать демберенсеп, видимость исследования у меня улучшена была. Было мне биохабу национальный проект чертитнен первичное сосудистое отделение переоснащение того лохтах, округ компьютерный, компьютерный томограф, УЗИ аппарат, он на реабилитационное оборудование коллектахтер. Саңа бурудованиянын качылы национальный проект нөңө салганар. Маны сергеме бу чечитнен 2 сылын хирургия деленетин лечебный корпуга төсөттө капитальный ремен ытылдан түмүктененерер. Күннөй Антонов Эдуард Васильев, Саха телевидениеде Нюрба. Медицина национальный кинттен үст игире огону үйрүлө быйга таардылар. Алла якыл уттан тылжар Александр Виктория Авдышевтерге аспыцыл бүтөгөр бирдик иле яхнак үст крачан кыз теңинен күн сирин көрбүтө. Амелия Вилена Милана Динаттанын билген үстүк иле улааттан сайдан жээлерге таксар жоро күндөрү болду. Перинтальны кийинге үрдү категориялар бир астар уна аныгы оборудование көмөтүнөн Чогумер краяхандагы огону кии караңгорун таарыктырын чөп. Жекергени үлө уна социалдык сактоо министри Елена Волкова аллайы колдугун берсте битилдери аймактара агадалатлар. Бір астыр бар тұяры үйрінінаға заведушейгі, Елена Анатольевна реанимация, бірақ ғар Алена Николаевна, Прасковы Виталина барылар ғар барға мақтау бұн тердевін. Кенілі көмілі спатақтыр әбіті олар, не знаю, тоқ болар әбіті олар. Икі үй бұға қолы бұрысы таққа чыпалын ағар? Икі үй бұға. Сыппытым 24/7 медсестралар бұд. Как всегда, улахам марка махтал бунтер дивин медсестралар бутыгар. Билигин уже үс келеттен тагастылар, улахаттар. Санавар уже вообще великан курдуктар.
Atak, çöy barıta. Muğsuzlar bastığı künütten ürününün sollarga kralan uyukların namtatan barıqtara. Mandık Xabanağ ihtimlerini transport onna sol qayıstıvıdın ministerstvete ıydı. Bıq olan kin ulusturga muğunan solu muğsuzlar 10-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 
көңілләмәді. Қотылыстарға мұсыстар хүлбәтіттен үбәбегер дері қатшақ тұруаға өрхінен сырыны күн жыл қайдағыттан көрін сығардан беректірінші. Қотылыстарға үйәнден сырын олықтырға 500 миллион сол көбай етірділер. Интен бұсылға салғыннан сырын олықтырға 1 миллиард 600 миллион сол көбай көрілінді. Үбі қарсыны сақасын транспорын сайынныры программа етінен көрділер. Манысарға лизин нөңі ұлылыбыт автобустары төліхөргі 35 миллионы ұлы секкердігір сүйреттіретелерге анықтыра. Жокускайга жеуот коммунальный хайство коллегиятын мұняға болыла, опсы 2 бопырогы көрділер. Коммунальный өңен оңыруға субсидияны ұлы, онында кіта анақ табағы қарайығы ұтылар реформа тұла жүлесілер. Манна дағатан бастың көрдірілі ағылы әттірі нағарадыл атылар, мұняға сүрін бопыростар тұла кен қалағына көрсетті дақылат ағыты болыла. Онны үйтінер біттерінден Россияға болу тұрар балығыне білінгі бұланнамыт үліға оқсы соқта. Бұл неделе ЖКХ неделетін чәрчетінен болу тұрар. Білдерін көрдік үйі сөрібіл, құлын тұтар үйі сөрібілі ден ЖКХ ден болар. Коллегия түмігінен постановление тақар. Ол постановление тұн муниципальны терлерге беге тілтелер бітігер, регионалны оператордар бітігер, тоғыз-тоғыз бағарны ұлынар бұт кенлерге, үлілергер көме болар. IT технологияны түргенлік бағылырға бор босқа курыстар арайдылар. Манна 6 кластан сағалан үйернәтшілер ұлықтарын сөп, жаунан кем бағарар, анығы үйе идетін кілгіз болжаққа бағылырға күх берілінді. Курстары дағы тұртан білім неркен тәрия, үйрақсарсың аттан номдон сағаланар. Екатерина Аммосова. Сурналистика ұмпығын чымпығын біләрі Сарданы Күрошапкина интернет маркетинген көруғу сихиляқтек түміктәбіт. Студенабыт керекемен ұйқұрдық әргетен лекциялары істебіт сұрыммұд жетіттен өрәмміте бұдан табығастағы біт, үлетігер бұқатын мәйдеппәтәк білейті көріуте лаппа кенәбіт. Платформаға лектордар тоқтырын қалары ретілер материалларын олтығынан бейтіне зумның өйіріп біттірі. Онына бейі бәйбіт бұпыростар бұтын айтық бұтын түсіпеті, бәй бәйбіттен айтық бұтын түсіпеті. Кылғыз болжықтоқ вирақтыры идеға ұрутан білімнер кейін иілен сағылан аспыцылғы түйет түйіншітін тақса ұлыған кейіне тақайды. Оны сергі 10-түйет түйінші вирінетчіні саңы солғы сірдеті. Онтын күн сарсын информационный технологияларға вирағы сағылығы. Сүрбі 6 нөмірдеғ осколаға үйерінер Тани Яковлева сыйппары әйгетін кураторы ден үйраққа сұрыптаран. Бүгін көнірі білсе көрсі келдіп. Сайыблыңетін соп 14 руден кейін сайтығар әдді ғытан сарсын күйар сетімігер қолбанды да талбыт идетін туғынан білейте мұнюллан барғаға. Бүтірдіқ бінемен күржаз жаңға күнәй жалаларын күтті көмілігін. Қолбыра госуслуған үңі справка, выписка. Ларға коммунальны өлөннөрү төлөрү олдатыптары көмүлгөкпүт. Олохпут быстыбат соргото болбут IT технологияга 6 класстан сагалаан үернечилери уна улохон жону сыгырыктырам. Үерак барыта бор баско буалар. Бул манна графический дизайнга кеннер каста программное обеспечениенин улата, иллюстратор, фотошоп, оңороннор бээлер оңорон плакат оңорохтурун сөөп. Аны тагынан биги келерди бит интернети бишей, буата биги кайдах дээбитигер саңа өддөк технологиялар келерек бүтін сөптен. Манайға көргі бітерелерін сағана білейіні тұргудан көрі ақтыра, әбетер түмік түр барылы ирді ақтыра. Онны түхі бағалы ұлбыттарынан көрін дастабырыңелері тұттары ақтыра. Кылғыз болжықтақ курсқа үйерінен бағалақ оғылар оны ұлақан жон білінгеті қолбан түс ішчеке сайылығынаны ұйттылар. Мантын үгіз өтті графическай дизайн қайысқаны талыла. Онтын үйеріқтер 2 неделіктен сағалан 100 сата салғаны ұқтыра. Информационы технологияларға курстары тағынан өсі сүйбе вирус жиғылаға үйернетшілері мастер-кластарға ұңыралар. Ұлыған жаңы туту, транспорт, промышленность иделерін иғын тағын бұғаран үйеретен бірі ақтыры. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай.
Мәңхан аласылуғығар бұйыл адарай ғылақтар әтті сылғын оқтырдылар. Оның ұзғы бір өні бұлтабылшыларға отытты дейіншені көрірдіңен бұғарынылар. Онтон бұ сотырға менен саға сергер номну 2 сыл ұстата ұтылы батақ сылғыт күн әбәледіне. Маннан аң Мәңхан алас ұлуғын қараны әлегер сыспай селағы итінен жарықтан ашылар мұстан төгір қостолтылы кәпсететтілер. Иденіне республика көрігар қаманда тәрер сылтын Куан қарық ипподромғар аттар түстілер. İki tayınca sürbe bir sıl tümügünen mene hağlaslı huğar 10 tayınca kerine sıspay selleğe bar. Biyete 13 tayınca kerine töbe kıstata. Opsay 15 tereğine qaistba süz beyenca bağına qaistba. İtenne tayınca ağı süzden taqsa kete qaistbalağı jon sıspay selleğe yeter. Ulu sıl gıhtara, ulu sıl altata tögürü kostu ol tula mustanı inneke bulanların torumna atılar, bar kıhılgalar tula etkilerin etinliler. Bu yılgı hılgı kıstıkka demet ulu sözüden qaistbalar bütüler süz tonuna 5 çapçetiler karın turabut. Onun tam bayılga halga bu kastıkka ulus turgar acırka kadar bud beraber bu kalanlar hatta bin tatlar o binitten bir bu beraber bütün komiskiyor halgalar bütün komiskiyor sultan bera beraber bud ki hiç ha bir tebetiğe bir bera tebetiğe oturtuğunca emi keme karşı onlarla baharın olur. Manisirge kastı bulak John ulus tütten onlar kömeğe sanaların etinliler. Yok, mettek bulu cemmet nere bir heka teka hesuata furahına onunla otu boska teyinden altın uluslattan teyige kömene sütlen ordular. Gün iki sanargar sıspay serlektar Kuan Karak ipodromugar kön körüstüler. Opsay 5 hamanda ulus nehelektirtten kıtınlılar. Sahabar odata kölür onunla meniller attar elin kelin tühüstüler. Legioner. İkiz de dibutan bir de dağıttan ulaşsana abudu. Üyüz sılın kıtında bu. Bir de dağıttan bir bakta ulaşan. Muğra hoğ. Qaz bir de hamandağı tüet kehe kıtınılla. Olar isterger biyen sağıstırın aspıt bir de betirayınlar kıtınılar. Müngörün nehle gitten hürbetten dağsa sıl. Siz pasiyerliğe itinen jarıktan mıt İvan Kıçken Kıraydan atınan kıtınılar. Kıvar kanan hüyüge. Kötünün öte çapı dayan kaybatı mı? Apı saha 14'de. Kıraydan atta kıratı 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 Күрәх түмүгүнән бастыңнар тарага итеннән өрүктән хелеген хамандалар аттанан аны улус җәйен нюрбага республика тамнах күрәгәр көмиске уктыра. Гүлнара Мосова, менә хаңлас кара. Бастың проектта предприниматель ие бәйтен җылытын тәрәйәре гаранан сүз тынча солкобайда грант ылыга. Көмә карчының кулын тутар 14 көндән идәләр предприниматель иеден Kuruska beytin biznes bireyin tabiqa stahtıq kümüske abit tuhanı. Programmağa 19 ayapka kibitten otup biyata tıltalılan 5 gün ustata biznes tutulunun pıgın çınpıgın kütte bilsektir. Bu federalne bireyek sürünnen iyeler o kuran olur kümlerigar sövülü direktörün biznes tanımgar taharaların oluqta oğun boğlar. Manı Sergey Ildarhan beytin tuhayetigar iye bu bıcahtalarga ten uslu birine teriyen oluqtara oğutup sarıgar obşestvağa kümelağ boğların sitiyah tahmiden eten duran. Горнай тымпына игар ойур оғыстары көңіл сылдар болуқтарыттан Сина паркы тігірсін енатчы әлбәді. Аңырдас бұз ылғы өктен амбаран 6 үштеке кей ана илгі Сина сергер отығар тақсан айылғалын 6-ста. Кәресердері тағынан сын енатчылар Сина өрәққа мусанынан балықтықтарын чып. Горнайттан Михаил Мардовсой. Бұз ылғы өктен амбаран ана илгі Сина қарыстаны айылға паркы тігір 6 үштен тақса кей хыннан мұт. Mannan an bu telilte ki bazan ölelepit. Oron beske, ona karanatçılağa sılaz diye uod. Teknikayan Allah, garajlar bağlılar. Bu yıl sinyalatçılarga bir uratı köstüğünden. Tıpına bizanari bizanlara, karanatçılağa kıstan turallara bolla. Bihi olatlar bu, spesialine bu inspektörler, bu kalbi turistlerga, anan minen bu gerehevderinin batıhınlara hacan beylere gittanlar. Kelihterten barıhtırla atarlar. Onna kas bir disine kelimesiler gerde sapremçatilni mista barlar gar sırıtınların kepsen ipsen icahcılar. Doğuşlu hettek. Ana yılgı sine karıstanar ayılka parka kolektiva hıllata Johnson yanar. Doyduların uratı karıstanar. Itık, kere şiddetlerinden ayılkalığın altıhan kelellerin sitihe satılırlar. Kendiki hıllarga bulana
hol ustatnam bu bahar bagata bolla. Ondan haltanla hol but meltete. İti toqqa eke uchastagatlı barta umay bu polan ustukta hayinge tür hijerga uta xara kiret. Onam bolla ana bu iniki turizm saydargar infrastruktura haydanada. Sol ispar bolanada. Açığına iniki turizm saydargar keskellak bolote yani. Şirine bırak an duyduğa. Bir kere şirinden ağıllan. UNESCO karısta buluyorlar ki biten uçuattan bu kayısağa turizm ette tetimine aktık saydırıgar. Kaz bir de bir bağırara sabahtan mat. Mekhiyman Ruskay Mekhuta, Karanatçılağ, Bendigestağ, Gornay. Alırısı kampanya ağın tüet karatta kalmazkı üle, üle Joroye Roman İnakentevich Konstantinov adını gerede. Күнді тағы бұлырын мирней орыйонығар сәтен ялықта күнігар бұлбұттара. Жорой туынан әтер боллаққа Роман Константинов Фрунзе атынан чүріпчі тағы қолқосқа сылғытта бұтта түрәбістер амман әлегі болар. Маңнай ұта бағына қайыстыванан жарықтан бұтта Кәрін Константинов атынан қолқосқа 5 сыл сылғыттыр. Ол кәнді Фрунзе атынан фермені хүрбәте сыл елер сағалыр. Дәбігенді Роман Кентевич Ленин атынан чүріпчі тағы қолқосқа өлелер. Жорой үрдігі аты түнші тоғысыз жодан ағасыллаққа еңер біттірі. Олыңқа ғығыр дері орыбына сүз күн қалыла. Бүкіні үйәе білілер үргөйді көрсен сақалы Семенмет атынан қамтылар, салама ятылар, қас күн қалбыдын ағыр табылы тұрудылар. Олыңқа ұғығын көрсе аны ұлыс ұстын алғыстақ жоруан эстафетада сақаланы. Тәрәңе білімден етуінен ұлыстағы корреспондент сюжеті көрбесін. Kulun tutar 13 күнігер үйе бүлі кейінігер ұйыққа дері 100 күн қалбытын білет әділер, мүнюдетігер сөкіндетігер тие көндірер бәлені қолбатылар. Семенмет аттардақ, сақылы таңыстақ, өрігөй қамы болла. Қас бейді күні аға үлебір қымнасын барақтақ, үйе бүлілер. Оғырды бейіне, бен әбдің үлек бүлдер, тұту ұданы болдың. Kerehen dağını öttüger, Kürtürnay Kerehen dağını, Rastını, Kuvucuk öttüger dağını, onun bu hırda şey, Kerehen'i, Marat'ın bu kültürel öhetlere, nehel yaksın kıtlayanlar, kere bitirte hırdağın diyen aslındın. Oruyonlağı kultura cihetigar öbüge bıstıbat sitimin ütüye ögestirin üyetiten diyen bıstıp katırılınne. Nehel yaktar olan kağıgar bilemnemet iyistirin tuttardılar, bastın oran tarbaq tahtarı bilete nağaradağa tıksırdılar. Bu mənlik haqalı tanaş günleri keterge, qatlı tanaha bolar. Kolobra bu, seniye sımnağa diyen, noğota itiritetten tegilli bit, seniyeğe keteller tanaha bihigi öbügeler bir keteller ete. Otan bu, murun büyete diyen, tiyin örgütünün tegilli bit, mullu büyetüne miye bulur, qatlı tanaş bühütünün tanınlar ete. Оны тәңе сүз хонук барын электринен телтелернен аяннықтақ алғыстақ жұрғаны ұлыс бағылыға үйе білу нехелеген бағылығыр тұттырды. Бүрілік тәрәңе қаз бірді елжіт сүз күннәқ анал қаландар арыла қалажы онна саламаттақ леппеске илі тұтырдақ барды. Ору бұны сүз күнінен үйе білуғығар үбілуеде қолын қалғыған арылығы болуға. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениеті, үйе білу. Онтон тааттылар, нартаной дулар мамыкта бырақтылар. Бүгіннерге тааттылығын алдан нәхелегер. Саға серін үтуелақ тренері Константин Турнин керегер республикада құтығымның көбөре күріқті хейті болды. Түгені мамыктаны бірағы үсті тоқтөреністаны ұрағыста сүйруына нартаной үйкөріңнерге барта 11 қамандаттан ағуын ағыз сұфарысмен елін көрін төсті. Бес көрінгі көріқтегі бүтехік түхімеға нартыны ойу болла. Орта қылым арғақтағыттан түріттәғі чүріпчі ұғыттан қыттар Алексей Сазонов 600 сүрбе нартыны ойын 2 местеға тағысты. Алексей бары көрінгі үшігей көрдірілеғі ордық мамықтаны табан бұраған бастықы месте бол бұд. Ол үнінен тұпірен жылыстан анабыртан түріттәғі табарығын рекода тұрбыда 6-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 
бата уонагы сахын туулан эржон категориятыгар бастыкы сүрэхтэн ите. Сүгэни бірағыға үхіс месті болбуд, оттон нартыны оюга, сетті үхіс сетті уон көрдер үнісі тихен кыйлах үрдік атын ылла. Мен ағам, Сафуронам Никаян Каеш бәді. Мен тренерім оның ағам. Нартыға ұраты сыйған нақпын дейін. Әмсі бөлі бін, таптан сынавын, өлейін.
Abi yeyi kirerinle tınım aralar kıttık kadar. Şöyle baya. Nartıga olayın. Albağı şu istihilak ben yahanıyla. Otton yühe bülü hamandatın bir bastın sparsimena onus klas yörenekte Eldar Mandarov nartını oyuga bastıkı mesleğine ıları sitiste. Edde dırıkka ahardaçım. Üsüz behene. Tak bu kuraka gelen kırını vardım. Behene artından. Atak tüsüz kavadık ahabıda. Uopsoy tümükke oğlarga ühüs miestini tahtak mandatı ılla. İkki süktelge ühe bülüler tağıstılar. Otan kıyılağınan Konstantin Tuprin bir duyduğlahtara anabırdar bolular. Bu bilgin hani bir kurduğunan первенство России bar yakbıt. Bu da mandatlar üstüye doğabıt gitti. Anı para yes bütün Uğuzbüt cahaltata cüsü şabıt öyen tölyöktere gen erenen turamıt. Tabu erenen turan yük taktıra di bihigi din tölyenler onna bu gelen kütümüt bihigi dakasta takbıt gen tüpüdün. Anın daşı первенство России tölyöktere gen erene bit. Оттон Улахан жон уопсой түмүгер анабырдар үйүс месте болан жордун тыгынчынан наградыланылар, нүрүнгирилер 2 сүктөлгө таксан 6 он тыгынчыны туттулар, кыйылак чурапчы командада сүз тыгынча сол кобайынан наградыланды. Просковия Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениете, Татта. Республика сүрүн сонун райты курдук. Этеңге болуң.